Unakoti district ni Rajkandi amchaio NLFT bai kaisa songchajak malaimung eba lamsomung kaisa pandao ang oro manjak phainai puilano amchaini ani ma baba ni tai chakra rok oro ang nugo, borokno ang puilano khulumani yapharo. Hambai tei chobani chibai yapharo amchaini joto takhuk bukhuk chobao hwnkhe kiching tei oro media person rok tongo, norok jotono hambai. Tei ang hambai yapharnai oro ani samung tang logisong founder tei kwnwi tongo oro chini vice president tei secretary general, borok bo phai manjak phai mankha, aboni bagwi bo borokno belai belai hambai. Tei ani logisong oro central executive committee borok tongo. Chini chief, oro chief kwnwi tongo. Chini mwchang Thomas tei chini Bokrong. Norok jotono sino, chwng bwskango khugo twisao kaisa pandao chwng malaimung kaisa wngkha. Aro bo haino ang puila se ani langmao thangwi ani yakwrai kwlaimani. Tamni khe kebono se siniya. Phiyaba ang sinimani o dino hai khe ma saka, o youth puila malai tongo. Aboni chief, khugo twisani kaisa chief NLFT o tini chini bwskango tongo hai. Chini Bokrong to tongo, Omor Phulni. Hinkhe tabuk huku twisa kaisa chini NLFT ni nukhung. Aro kwbangma bororok thwi rwi kwlangnai tongo. Swmaino supungwi kwlangnai tongo. O dino ang belai khe kha kham phano, ang belai khe phan manwi phaimani ma tongo. Hakhe tini oro bo haino hai se ani takhuk tei bukhukrok chobao hwnkhe bo norok joto ani kiching hai se. Ang belai khe khakchango, tongthogo, norok bai tini omo hai khe oro chini convener o luajinai tei chini raida. Oro kwbangma chini central committee member tei kwcham ekdom most senior rok, officer rok tongo. CO tei NCO rok kwbangma no phai sokphaikha. Oro bwskango achukjak tei teibo tongkhna, oro ang baksa no sini paiya. Joyonto thaising rwchabwi thanai. Bobo senior kaisa chini sengkrak. Ang saimanya kha o reng rok aphuru bwtwi dam tongnai. Bo khe rwchabwi thangkha. Chwng jotono lenglaijak hai se. Bini o rwchapmungno ang khub kaham khe khnakha. Belai kheno kha khamo hai. Tei bwswk lenglai sinai, abono proshno bo chwng swngo. In person tongo, Paithak, Prodip, kwbangma chini baksa bung ma bai ang norok jotono belai belai khe hambai, oro baksa kwtal list, kwtal o list nai rok tongo. Oro sengkrak Royal Borok Army ni bisingo Royal Virgin Army. Aboni bo tong sokpaijak hai se. Ang belai kheno khakchangkho, chini khakchangkhe tei rwngthoti oro sokpaijak. Tei bo tongkhna norok jotono no ani chobani chibai tei ani belai belai khe hambai tei ani khulumma yapharnai. Tamni obo Kaitorni jari no chwng tini omo hai khe mano. Boni bagwi kok to kwbangma no. Ang khe omo hai khe kok sana rok chini loi se kwrwi. Chwng sengkrak rok kisa kom no kok sao. Common bai mang choli lai ba. Chwng kok sai loi kwrwi do. Tamni khe malai kaisa kaisa khe kok sanani rok si joto sai nangkukjago hai se. Malai bahai tong hai, bahai khe chalai tong. Tamo khlai lai. Ang khe yapri rok muchung, phiya ba jora delay ni yang kha. Chini kwbangma samung pending ni bagwi thangnai 4th September o chwng yakmari rimani yagulo tabuk 5 months tongwi thangkha. Tam 5 months, 8 months, 8 months wngwi thangkha. 8 months wngwi thangkha, chwng tabukbo kaham khe malai lai maya. Tamni khe obo hai khe malaimungo bo kaisa money is involvement, rang puisa bo involvement question. Actually, ang tini o je jugalnai rok oroni, ang belai khe hambai rwo chini Khudiram no, tei oro logi song tongnai boni team. Chwng khoksa rang phano riwi nai o pandano chwng twidulwi maya. Tamni central committee o jaga tongnai kha. Ang jora jora abono nong thani nakar se ma sano. Chini halok hwnkhe obo haio tongo. Hwnkhe boni bagwi ang nono special hambai rwo, tinini o tangnai, convene khainai chini convener hoite tei convener team no. Hwnkhe takhuk tei bukhukrok. Tabuk chuktini kok hwnkhe norok khnanani muchungnai kwbangma no, obo to nangmani kok. Ani kok hai se, chuktini bisingtwino chwng hao hapkha ba hao tabuk kamio nogo norok joto bai kok salai mano. Kaisa chukti wngkha, chwng oro yak tisawi nai phaiya. Sorkar gosi nama bai yak mari rwino both side gosi laino chwng oro tini norok bai malai mano, chwng tei agini hai liya, chwng tei kirilainai bo kwrwi kha. Chini agini je samung tangni hote chwng bono rwi tabuk tei kaisa kwtal step o chwng phailaikha, phaising je sai thangma. Hakhe tabuk chukti o tamo tamo tong, abo hai kwbangma kok, abo to sabaiya nai do. Ani kok khe hai se, chwng tamo khainai, chini naharmung tamo, NLFT tamo, bini uansukmani tamo, phaising chini Secretary General sai thangkha. Chwng bwskang tamo khainai, obono tok chini proshno hai. Teisa thansa wnglainai, chaplaisinai. Chwng buino chapnani hwnkha hwnkhe chwng sakno ma chapjaknai ble. So, please, Royal Borok Army, be disciplined personnel. Be disciplined personnel. Popular force can win a war against any forces, I say. That is not only for the guerrilla fighters or any fighter. Even the government, nini army, police, everywhere abo. Borokno chwng tamkhe mechen ba. Borokno discipline kwrwi hai se. Kwrwi le chwng tangwi dera ba. Commander ni kok khnaya khe chwng dera ble. Commander buphuru biyang thangno haiya deba. Commander bo tangwi dera. Commander buphuru botol kagwi tongnani nai bo hai. Muchung khe tongmaya, pal khe tongkha khe. Abtwi bo chwng kwbangma experience. So, commander kwrwi phuru je sengkrak kaham khe tongnani kwrwng, bono mansi bai. That is called self-discipline person. Tongya le chwng, tini kwbangma dera thani o takhuk bukhukrok sakai abo kwbangma no kok tongo. Chwng kwbangma kaisa kaisa dera mani uklogo kwbangma reason tongo. Chwng kwbangma no loss wngkha. Ang tini kha khamo oro je tini takhuk bukhuk rutuk tongnai ani takhuk bukhuk. Chini kwbangma bul tongo. Oro bwthaini bwtano nukha. Bwthaini bwta oro sokpaijak. Bwthai nokbar Joshuani guru bwthanga 3 mas ni bisingo bwthai bwtharjago borok bai borok. Kagwi thangkha, mul organization ni kagwi thangwi nai, nokbar Joshua headquarter no bui nai thangphuru, borok bai borok teisa 3 mas ni bising, 3 bosor borok tikiya. Teisa phailai khe bwle. Chwng bwtwi chapjaya wngkha, abo hai kahini kwbangma tongo. 35 years ni kothoma rokno ang sana muchungo jora wngkha. Tamo khe abo chini lai thangjak chini experience hai, mistake ni chwng o experience no twiwi bwskango kisa kaham khai jara choba khainai rok, chwng jara chapnai rok kaham wngkha sanani. Hwnkhe boni bagwi ang tini obono sanai phaidi. Baksa wngkhai tabuk chwng omo hai wngwi thangkha. Kaisa tei kaisa no chaya samang, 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 samang. Tabuk wngkhai tei salailiya. Tangwi salailiya? Mane, bari boje samung thuna, tar mane bini kaham naiya, bono sakai to bujiri maya. Jotono sabdani botro. Sabdani botro wng thamai kha chini borok. Kwbangma kwrwng. Lekha pora gwnang kwbangma chini dopha o hoda o tonglo. Kebo bwchanai kwrwi kha bwle. Borok khai naising rogo jora kaham da phaino abo hai. Choba ahai khe wngya. Choba ahai khe wngya. Bini fundamental principle no omo hai tongo. Choba mani silai choba sini choba hiya ang saka. It is not necessary to wait. Tamnai. Buphuru jora kaham phaino. The insurrection can create it. Abo Che Guevara ni kaisa phwrwngmung. It is not necessary to wait until all conditions for making revolutionary exist. The insurrection can create them. Nwng nini manwi no segwi najak kha. Oi, obola ani manwi se ridi, hingkha khai. Bo riya khe nwng tamo khainai, naisingwi tongnai, bo buphuru rinai hinwi ano sa. Nini manwi le, that is purely, ekdom outright nini manwi le. Kaisa borok sai mankha ta. Nwng sini gari, obo to ani manwi no. Hwnkhe nwng abono, "Ai, abo ani manwi ridi, bo ridi ya." Hwnkhe nwng ridi ya, buphuru dino hina naising. Nisi nini, kati ba, sek konna se. So nwng wait khaina nangya kaisa. O jora phaikha hai se. Hwnkhe takhuk tei bukhuk, obono uansugwi no chwng khe amtwi rok wngjak kha ta. Tini hwnkhe chajakya dophano bahai khe chabainani. Tabuk hwnkhe kwmalaijak, bwsa bwtwi kok khnani manya, takhuk bukhuk malaijak. Phaidi, aroni jora cheng. Ang le ani nukhungni simi no chengwi tongo. Ani nukhungo bo omo haino. Phainai ligi lagwi no malai man phaio hai. Thanglaiya, berailaiya, takhuk bukhuk kebo kwthalaiya. Bahai khe hamlai sinai, bahai khe kwthalai sinai. Tini o malaimung obono wngthung, phaidi chini nok nukhungni jora chwng chenglainai. Hwnkhe tini o political ni kok ya to, ang political ni thaijing sagalai no. Obo kuno Motha bai chwng malailaimani panda, hai phano ani bwkhani kokno ang sana muchungkha. Hwnkhe manthai soktaini kokrokni kok buya jaga, chini package tongo. Finally, haino haino no ang remind khai rinai. Chini thwi thangjak nok nukhungno chwng puila priority rinai. Obo wngkha chini Mothani tabuk chini bwskango package. Aboni kok haiya je tai rok manglak. Most needy borok rokno chwng nai chini oro beneficiary chini bisingo bo wngnai. Abo hai kheno chwng bwskangni chini o je chukti, chukti no twinai chwng bo abono twibo akunai. Tai chwng chini dophano chamnani bagwi chwng uansukwi tongo. Chini sengkrak loyal borok army NLFT bai twiduljak borok jotono phaithung. Phaidi, ang koboknai. Thansa lainai, chwng joma wnglainai, chaplainai, chini oro le aro ere chwng chaplainai, o jaga tamo phaima. Ei diba? Ahai kheno chwng committee bo wngnai, ebong committee wngnai. Today or tomorrow. Chwng chapjaknani kaisa committee nangna. Committee mane tamo? Committee is taking responsibility. Ha? Task should be given by name. Kaisa kaisa no daityo to mannai. So, there should be a committee. The committee chwng khainai chini kwcham TUP phainai returnees phano jepho wngdi. Jemon TUIRPC thaka. Chwng sakno chabai nang ta. NLFT chapjak ya ble. Kirijalai phano tongkha na. Phaidi, chwng chaplaijaknai, chwng thansa wnglainai, omo hai khe baklaiwi samung humu baklai kaisa chaplainai hai. Obo se tini ni kwcham. Hwnkhe paithago haino hai ang belai khe hambai rwo norok kha logwi nai tonglaimani. Tei chaya chuya tongwi nakardi, ang o amchaini joto okra chakra tabuk norok jotono hambai rwo. Tamnai obo hai khe malaimung obo manma sisa hai khe ma tongo. Ang belai kheno khakchangmo oro. Chwng tini aswk borok wngya phano abo kok wngya. Sikla ni sai kaijaknai wngkha bupha buma, buma rok se kwbangma belai laibuma rok nukgo hai se, hai diba? Somaj khe hai khe choli na. Chwng phaidi abo bagwino thansa khainai chini somajno kwrak khainai. Je dophani somaj kwrak wngo, o dopha jephuru phano kuchugo. Political bai chwng tai o political bai thansa khaimaya chwng si bai. Politically chwng montri bo swnamkha, chwng khomota bo tongkha. Abo chini bhul se, ang tini obo bhul no nukgo se. Romwi narwkmaya ble. Somaj kwrak wngnani bagwi tamo khainai nang uansuk. Chwng chini life span no uansuk de, cherai phuru tamo wngnani chwng siya no, thik ase. Hodani chini hoda, sikkito hoda ya wngwi no kwbangma jora chini uansukmani lacking. Tabuk to omo hai tongna kok ya le. Borok sikkito uansukya, Ingreji mang se salaima nukya tabuk. Chwng to Ingreji background ni borok ya. Jesa jaga phano thangwi face khaima, English, Hindi joto mantai. Hwnkhe bo teibo se development ni kok le. Tamni drugs no basa chalainani muchung kha ba, drugs chawi tamo mankha ba nwng hai. Nwng ki fighting khainai, nwng kunu energy tongnai? Nini uansukmani kaham khainai ah jaga o. Bo uansukma bai nwng nini hodano nwng jai khainai. Bo uansukma bai nwng kaham kaisa buji. Karon kaisa leader, bini kaisa vision. Vision give the leader. Okay, I am the leader, top leader. Ani follower tongo, my friend, colleague, everyone. Tamni follower tongo. Leader no sabo guide khai? Leader no sabo guide khai? Uansuk di hai. Bini kaisa poito tongo. Bo tamnai, nukjaya mani phano wngkha. Bini uansukmani emon strong, very acceptable, ati phano wngkha. O vision abono hwno sahityo. Nwng sinani nangnai, nono sabo ni phai, nini abo boroni phai, nini o gyan. Chwng tini o gyan bai, o gyan bai twijak di ma hwnba khe. Nwng je samani dormo nini jani jani pocket o tondi. Aro kok kaham sable na. Tini ani kaisa bondhu, bo tamo sakha na Gita ni kaisa, bo dokha. Jephuru sotyo ebong osotyo ni juddo wngo, aphuru sotyo eka sing thango hai. Ang sana rwdi abo bakla bai ang soi rwdi. Hwnkhe ekanto tamni khe osotyo ni bwkhak hwnkhe hisa. Aro lub, lalasa, nini durniti, nini sarthobadi, amo hai borok mano. Hwnkhe o sotyo ni bwkhak borok kwrwi tongo. Chwng tini oro borok kisa ang mano. Chwng o NLFT ni nukhung hwnwi ang yachago tini. Miya bwskango Dumasaro samai, ang khe ang kunu bini siya. NLFT khaimani bisingtwi tini norok bai sina mano. Norok jotono NLFT ni ani nukhungni borok hinwi ang sakno ang poito khlai. Chini takhuk bukhuk thwibaikha, chwng tini kwmajaklai tonglai, kha kham. Ang norok bai baksa kha kham. Kha khamjago, borok hamchajak gai se. Tamo hwnkhe chwng kha khamnani logi chwng sakbo kha khamlainani nango. Kha khamnairokno chini NLFT ni aswk kwbangma mwchaya manwiya kwmalai tongo. Sabo khorok bwswk norokno chubakha se. Chubanai kwrwi le. Chubalai mankha bole chwng tini thansa khe hamjaklaimani tongkha khe chini somajo. Omo hai chini kwbangma uansukmani phaikha, chwng tini chini bwsa bwtwirokno phano kaijaknai kwrwi, chwng basijak tongo. Chwngno mwnamjago, including my family members, hai se, I would say. Tamni khe chwng bai tamnai tongkha khe bwkhe chaya sajalangno, bini mai sonman komijak. Bujikha de? Chwng ba aswk da chaya khaijalang se. Boni bagwi, okay, chini bo chaya tongo. Mayung yabrwi no dera malai tongo. NLFT o kwbangma chaya bo wngkha. O uansukmani sokya, bo nikoni bagwi se. Abo aswk kotor kotor bo. Ang je simani. Jora mankhe ang kwbangma sana muchungo. Khaidi, chwng tei amo hai bul khaidiya. Chini uansukma soyani bagwi tini oro, oro je tongnai rok bisi kwbangma ul swkang khai. Oro sok bai mani. Hai diba? Wngkhai. Obono chini loss. Tini chwng obono realize khainai chwng khainai se dophano hamjakma bagwi. Oro jotono hai tini phaidi o sir chini dermani bormani. Ebong chini sengkrak bo hao phaibo dermani bormani tongkhana. Ang tini o amchaini lukurokni thani obono o bororokni wngwi ani sengkrak rok borok ani wngwi ang norokni thani ekdom yak jor khainai nakarno sannai hai. Norokbo nakarwi rijak chwng. Ebong chwng obo hodani borokno bwle, o somajni borokno bwle. Chwngno bo kisa yachagwi nalaijak. Chwng hamjaklai kisa thansa wnglai. Thansa khai chini o somajno swnamlai na, abo se tini chini dorkar. Politically chwng 5 bochor por kheno painai tei thansa wngna. Phaidi, somaj reform khainai. Chini bo jaga chaya tong, derajak tong, khorojak tong, abono chwng swnamwi tisalai. Boni bagwi chini uansukmung obono, chwng tini ul swkang phainai rok oro ani je okra founder, founder oro kwnwi tongo, including me, kwtham se bo. Chini kwbangma leader rok, kwbangma experience twinai borok tini oro phailai. Teisa thansa wnglainai, chaplaisinai. Chwng buino chapnani hwnkha hwnkhe chwng sakno ma chapjaknai se. So, please, Royal Borok Army, be disciplined personnel. Be disciplined personnel. Popular force can win a war against any forces, I say. That is not only for the guerrilla fighters or any fighter. Even the government, tamnai, nini army, police, everywhere abo. Borokno chwng tamkhe mechen ba. Borokno discipline kwrwi hai se. Kwrwi le chwng tangwi dera ba. Commander ni kok khna yang khe chwng dera ble. Commander buphuru biyang thamno haiya diba. Commander bo tangwi dera. Commander buphuru botol kagwi tongnani nai bo hai. Muchung khe tongmaya, pal khe tongkha khe. Abtwi bo chwng kwbangma experience. So, commander kwrwi phrugo je sengkrak kaham khe tongnani kwrwng, bono mansi bai. That is called self-discipline person.